þetta er náttúrulega bara algjörlega æðislega mynd. Sjá, hérna. Hérna sér vængin og hérna er símið þinn. Ég ætti að gera eitthvað, getum við ekki látið hann laxera eða skora hann upp eitthvað? Jú, þetta gera hvað sem er. Og þú segir að síminn virkir ekki. Ég meina, hann ringir allavega ef það. Já, sko, ef hann virkar, þá myndi ég segja að það er náttúrulega hægt að laxera, það er hægt að skera. En þú tekur alltaf ákveðna áhættu að síminn eyðileggist út af magasýrum öðru. Þetta er eftir að láta náttúruna bara sjá það. Svona, svo. Ekki hvað þú vilt segja. Þetta er með síma inn í þér, ha? Ég hef engan tíma til að býða þetta í náttúrunni, maður. What does he say? He says that the bird has to shit the form. How long will it take? Maybe 2 days, maybe less. Ég get ekki beðið í 2 daga. Djöfusins. Hvernig gerist þetta? Það er á langt mál að segja frá því, maður. Já. Þetta er bara vesen, sko. Já. Með fjarir. Djöfusins. En hún satt falleg gæs. Ég vil ekki eiga myndina. Það er svo skemmtileg mynd. Jú, ég fekk hana, takk fyrir. You want to keep the picture, yes? Yes.